Mais je crois que il faut une chose, une scène ou quelque chose que le film doit dire, dont on est vraiment certain, pour pouvoir commencer à écrire un scénario et peut-être inventer un plot. Compadre. Il s'est passé un hasard, c'est que en rentrant dans ma chambre d'hôtel il y a 2 jours, j'étais fatiguée avec le jet lag et j'ai allumé la télévision sur Inca TV et j'ai eu la chance de voir un film argentin qui est très célèbre ici en Argentine, mais moi, j'avais jamais entendu parler de ce film ni du metteur en scène. Le film s'appelle El Romance de Aniceto y la Francesca. Alors, vous imaginez, je suis dans une chambre d'hôtel, devant un écran de télé, le son est horrible, très mauvais son. J'essaye de comprendre un peu les mots, mais la bande son, comme c'est un film de ces années-là où on faisait de la post-synchronisation, parce qu'on n'avait pas l'argent de faire le son synchrone. Bon, c'est très fragile. Alors voilà, moi je regardais ces images en noir et blanc avec le visage de cet acteur très impressionnant, très beau et très... C'est vraiment le type d'acteur que j'aime parce que c'est un acteur qui n'a aucun réflexe psychologique devant la caméra. Il est simplement à l'intérieur de lui-même, dans son désir d'une femme ou dans son désespoir, mais il n'y a aucune tentative explicative dans son travail. Et ça rend l'acteur magnifique. Je n'avais pas je ne savais rien, mais le film était comme le rythme du film, les cadrages du film, la musique du tango, il y a 2 scènes de tango dans le film, sortait de la télévision comme du vrai cinéma. Et alors à un moment, il y a cet homme qui est le héros du film, Aniceto, qui est pauvre, il a rien, mais il a un coq de combat. 2 fois dans le film, il a peur de perdre son coq et il entend le cri du coq dans le lointain et donc il va chercher son coq et 2 fois il dit, j'ai bien entendu les mots, compadre, compadre. Compadre. Alors je pourrais dire, compadre, un homme qui dit ça à son coq de combat, pour moi ça peut résumer absolument tout ce que j'ai voulu faire dans le cinéma.